Ing makatuki at ding karelang familia, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jean Giao and family, Alain and Minnie Lakindanum and family, Constantine and Blessa Pimoir and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Lakindanum and family, Jello and Venice Lakindanum, Yoli Tayag and family, Jacqueline Bautista, Peter Kayanan, Conrado and Eufresinia Mariano, Elisa Mariano, Lisalyn and Jelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Waylee, Maidel, Jenna, Winston, Ashley, Macy, El Sunrise, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chica Rayon, Lamberto Manabat, Linda Angeles, Buan Nulud, Sau Chong, Angeles Di Macali, Cuenco and Gacad family, Rosario, Edgardo, Edwin, Roel, Renato Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Manlutak, Medina and Polintan family, Cecil Manlutak, Ervin Ross, Ariel Ocampo, Cristino Ocampo, Dembert Pinlac, Ferdy Lusung, Noli Lagman, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Melvin Lagman, Harold Lagman, Emerito and Zenaida David, Emerzen and Ken May David, Erica Zamer David, Zane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Miguel Mendoza, Mendoza family, Lai family, Ocampo sisters, Ann Ronquillo and family, Van and Edith Serrano, John and Joan Ritis, Jobilin Gangcuangco. Para king kayadwanan da ri Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Clear Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Janard Gangcuangco, Justa Reid, Mark Jonah K. Gonzalez, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Nina Gonzalez, Alicia Kayanan, Jerome McDonald, Brian Brendam, Kobe Kurt Manlutak, Rico Bessie Chenchen Dueñas, BJ Fatima Dolly, Martin Sofia, Vanji Manlutak, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuzon, Dante and Tutet Torres, Claire Cassandra Mahia, Michelle Pauline Deirit, Renato Angeles Sr., Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Roel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, pamilya nang Macario at Encarnacion Pangilinan. Para king kapaldanan da ri Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Josie Hinco, Ferdy Justin Baste, Bernice Saplala, Didi Abaya, Maria Luisa Mina Felix, Cecil Manlutak, Jane Caburata, Marcelino Lagman, Marilu Ortalia, John Romel Manlutak, Jancel Akira Manlutak, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Wela and Rayel, Raquel, Paslin Tagsazon, Catherine Dizon, Irene Manlutak, Consolacion David, Ireneo Canlas, Winifreda Gozum. Para king kaladua da ri Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Judita Uy, Caleb Lorenzo, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Sr., Fortunata, Tomas, Benedicto, Arsenia, Maria, Epifanio Hinco, Albert Torres, Arsenio, Maria Cruz, Janet Hinco, Felix, Virginia Cuenco, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Nestor, Aurea, Lucila, Corazon, Elena, Ernesto, Ulpiano, Gordon, Joner, Jose, Jesus, Baby Adrian, Emerenciano, Lourdes, Narciso, Cecilia, Aurea, and Benjamin, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Rodolfo, Maxima, Rainier, Jose, Fortunata Lopez, Jose Maria Gasa, Jose Benjamina, Julieta, Jesus, Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Jose Sr. and Jr., Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Lolita Tantenco, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelino Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Des Guanlao, Francis Joselito Manakmul, Jennifer, Randy, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Joselito Castro, Conrado Maglalang, Carolina Santiago, Edna Garcia, Shuji Gozum, Ines, Maria Teresa, Maria Teresita, Lamberto, Juliana, Anita, Corazon, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Julieta, Tim Monks, Oscar, Alistair, Sunrise, Jenedine, Jomi Layug, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Carlos, Niña Carlos, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Edilberto Gosioco, Jose Boy Bituin, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tess Zita David, Maria Tayag, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Rose, Luz Teodora, Miguel, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Elena, Janet Hinco, Abelia Galura, Herminio Navarro, Emerenciana Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz, Reyno, Rey, Ronnie, Norberto, Dominga, Angelina, Aaron, Gabriel, Julian, Anastasia, Consolacion, Angelo, Arnold Manalus, Carmelito, Rosario, Jose, Juanita, Nora, Renato, Victor, Isabel, Felix, Virginia Cuenco, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Nestor, Aurea, Lucia, Corazon, Elena, Ernesto, Jesus Soriano, Jonep Rodriguez, Raul Mañalac, Macario, Encarnacion, Cleofe, Jose, Leonor, Amable, Antonio, Venancia, Marianito, Peter, Willie, Eleuterio, Marianito, Peter, Willie, Eleuterio, Martina, Bonifacio, Annalisa, Guillermo, Antonio Serrano, Leonides, Policarpio, David, Pedro Aguilar, Russell Flores, Lilibet Flores, Rosalina, Crescenciano, Consolacion, Felipe, Leoncia, Among Francisco Mendoza, Arsenio, Maximina Mendoza, Rosing, Manuel, Victor, Betty, Teresita, Socorro, Santiago, Andrea, Castor, Felicidad, Marcelino, Corazon, Rufino, Natividad, Cesaria, Epifanio, Zenon, Engracia, Among Felipe Diaz, Dolores, Marcelino, Leonora, Benito, Jose, Crescencia, Rufina, Carlos, Emmanuel, Paulina, Sebastian, Julia, Romulo, Esther, Abundio, Marvin, Panying, Alfredo, Onofre, Dakayan, Vicente, Mercedes, Daisy Ocampo, Irineo, David, Arsenia, David, at ding mal dang kaladwa king purgatorio, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Yabe taya mu rin pu king kapasalamatan i Loy Pangilinan. Kapanyausan karing kakasal, i Jane Ann Llanillo ning Santa Ines, Betis, kasal ya kang Jericho L. Campit ning Umangan, Mangatarem, Pangasinan, keng May 10, 2025, ing kasal da king Saint Raymond of Peñafort Parish, Mangatarem, Pangasinan. Nung atin kong balung kasangkanan ban e mituluy pu ing karelang kasal, pakisabi na mu pu king kura paroko o king parish office. Salamat pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak mu naman pu. Domingo ning pangasubling mebie. Kapilan taya susubli, potang ating mebating. Mebating tamu minsan king lugud ning Apung Ginu, kapamilatan ning Ginu tang Jesucristo, binalik na katang pasibayu. Nya ing misa ta ngeni, pangaku tamu naman sa mangid ning kekatang kasalanan, ing maging tapat tamu king Apung Ginu. Ba tang maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian ta la ngeni ring kekatang kasalanan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra, pax hominibus. Et in terra, et in terra, pax hominibus. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, king aldo iti linupig mu ing kamatayan, at biklat me kekami ing pasbul ning bie alang angga, king kapamilatan ning Anak mung bugtung. Pagkalub mu sana, king ikaming magmasusi king kapiesta ning pangasubli nang mebie, ibayu na kaming lubus ning Espiritu mu, ba kaming mangaintulid subling mie, king aslag ning bie alang kapupusan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Dapat ding Apostol. Nganang migsalitang Pedro, Balu yu itang mangangaragul a bage a mepalyari king mabilug a bansa ning Israel, megumpisa karing Galileo. Kaybat na ning binyag a penaral nang Juan, balu yu itang tungkul kang Jesus ning Nazaret. Nung makananu neng linanyan ning Dios king Banal a Espiritu at king upaya. Uling ing Dios atyu keya, ya karing sablang lugal, darapat mayap at pakayap karing sablang inalipan na ning Diablo. Ngeni, aku ampo ning kayabe ku, testigu kami king sablang depat na king mabilug a bansa da ring Judio at karing Jerusalem mismu. Ang aking pinaku re king krus, dapot king katlung aldo, pepasublian neng mie ning Dios at pepakit ne. E king mabilug a balen, nune karing mapilan a testigung pinili nang makapauna ning Dios. Ngeni, ikami reng testigu nga reta. Kasalu mi ya king pamangan at king pamaninum, kaybat ning sinubling mebie. Inutus na ing manaral kami king balen na a patutuanan karela king ya ing tuduan na ning Dios mukum karing sablang mabie at mete. Migsalita la tungkul kang Jesus ding sablang propeta. King ding sablang maniwala kang Jesus, tanggapan da king kapamilatan ning lagyu na ing kapatawaran da ring karelang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, iti ing aldo gewa ning Ginu, tumula tamu't magsaya, tumula tamu't magsaya. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Iti ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya, tumula tamu't magsaya. Iti ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya, tumula tamu't magsaya. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, wagas ing lugud na at alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Iti ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya, tumula tamu't magsaya. Ing upaya nang minye tagumpe king kekatamung pamakilaban karing kasalang. E ku mate, nune mie ku, ban ipasyag lang depat ning Ginu. Iting aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya, tumula tamu't magsaya. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu ya ing makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Iting aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya, tumula tamu't magsaya. Iting aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya, tumula tamu't magsaya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Colosas. Kapatad, mipasublian na kayung mebie kayabe nang Kristo, inya kailangan yu lang panintunan detang bage a atyu karing banua, nung nu ya karin i Kristo, at makalukluk ya king bandang wanan ning Dios. Isipan yu lang parati ring bage atyu karing banua, aliwa ring bage a atyu keti king yatu. Uling mete na kayu, ing bie a ngeni atyu kekayu makapampan ya king Dios kang Kristo. Dapot king oras a mipakilala ya i Kristo, at ya ing bie ne tune, ikayu man mipakilala kayung kayabe na at akarake na king ligaya na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. I Kristo misakripisyu ne para king kekatang kaligtasan, magmasusi tamung mipnung tula king Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King abak a maranu na ning mumunang aldo ning paruminggu, maralumdum pa, minta ya king kutkutan i Maria Magdalena. Ikit na king makalako ya ing batung takap ning kutkutan. Inya milayi ya at minta kang Simon Pedro at king aliwang alagad a pakamalan nang Jesus. Ngana karela, "Kinua re king kutkutan ing Ginu, at e mi balu nung nu re binili." Inya linwal ya i Pedro at itang aliwang alagad at minta la king kutkutan. Milayi la, dapot itang aliwang alagad, milayi yang mas mabilis kesa kang Pedro, at minuna yang miras king kutkutan. Dinuku ya at kilub ning kutkutan, ikit na ing telang pamburul a makabili karin. Dapot e ya linub. Kanita dinatang yang katuki ne i Simon Pedro at taglus-taglus yang linub king kutkutan. Ikit nang makabili karin ing telang pamburul at ing panyung penakap king buntuk nang Jesus. Iti e ya makakayabe king telang pamburul, nune makayaliwa ya makatuklip king metung a lugal. Linub ya naman itang aliwang alagad a minunang dinatang at ikit na at meniwala ya. E ra pa aintindian kanita ing sasabian ning kasulatan king kailangan yang subling mie i Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a yabak kekayu, ne pu. Nanu ya ing pekasentru nang laman o mensahe ning Paskung pangasubling mebie? Nanu ya ing pekasimpling pangabaldugan na niti? Obat iti ing tuturing tamung pekamaulagang kapagmasusyan ning kekatang kasalpantayanan? Nung palipitan me pu ing kapiestan a ini, nanung lunto? Tukian ke pu ing sinabi ning metung a teologo, ngana, "We celebrate Easter because Easter allows us to see life from inside out." Pepasilip na kanu ning Paskung pangasubling mebie ing kabaldugan ning bie ibat king kilub. Lon taya pung anting alimbawa ing katawan. Nung lon me ing katawan ibat king lual, nanung akit mu? Ating malagu, ating matsura, ating saktu mu, ating mataba, ating payat, ating pandak, ating ustu sukad, ating mestisu, at ating morena, ating balingkinitan, ating namang ali. Dapot nung makalub ka mu king kilub ning katawan, at lon me ibat karin, ing katawan metung yang kapagmulalan. Atin ku pung limang panulung inuman balang abak. Piyabe no pu reng maintenance ampong supplements, ne pu. Potang inuman ku la, minsanan mu, metung mung akmul, ne pu. Misan akutang ku king doktor ku, makananu nang balu ning katawan nung isanu ing para king hypertension, nung isanu ing para king allergy, at isanu ing para king gastritis. Kasi, piyagdanagdanan kung inuman, e. Makananu nang balu ning katawan nung nukarin no ibili reta. Pakibat ning doktor, atin ya kanung receptors ing katawan. Ding panulu, mengari lang barcodes, at ding receptors, mengari lang scanner. Milub la mu king sukat dang piluban, e king nukarin pa man. Makabilib ya pu ing katawan nung makananu nang agagawa ita, ne pu. O nung lon me pa ing utak nung makananu yang mimisip. Ing bituka nung makananu nang lalasawan ing pamangan. Ing pusu nung makananu nang payagusan ing daya. Ing ate, ing batu. Ing katawan metung yang obra maestra, metung yang maragul a milagru. Makanyan ya naman pu ing Easter, ing Paskung pangasubling mebie. Kapamilatan ning pangasubli nang mie ning Ginu tang Jesucristo, midinan tamung pamikatagun, asilip taya ing bie ibat king kilub. Mika inside view tamu king nanu ing tune bie. Nung nanu ya itsura ing bie maka-Dios. Itamung misane lalu ne ing bie ibat king lual, bala tamu ing bie singkauna, singkakwalta, singkabiasa, singkasanting, singkayabang, singkasikan. Potang atyu ka king lual, ing panyukad mu king bie, ya pin ing nanu ing atin ka. Magkanu ing panakitan mu, makananu ya karagul o kasanting ing bale mu, nung makananu kaleparan ing kekang upaya. King kapamilatan ning pangasubling mebie, pepakit ning Ginu nung nanu ing tune bie. Pepakit na nung nanu ing tune maulaga at matimbang. Tapat a pamanyuyu, mayap a kararaptanan, pamanyabing katutuan. King lual, ing bie pibandian. King kilub, bie pamidakayan at pamiaduangan. King lual, pansariling kapakanan. Potang atyu ka king kilub, kayapan ding dakal. King lual, reputasyun at lagyu. King kilub, kababan lub. King lual, upaya at sikanan. King kilub, kasuyuan. King lual, ninung pekamarangal. King kilub, pamangalingwan king sarili. King lual, ritual. King kilub, pamibayung pusu at pilubluban. Papakit ning Easter king ing kabaldugan ning bie, atyu king pamakiyarap karing aliwa, pamagmalasakit karing misasakitan, at pamagdalang ditak mumang kanawan karing mangailangan. Ngana pung migsalitang Dalai Lama, "Man sacrifices his health in order to make money. Then he sacrifices money to bring back his health. And then he is so anxious about the future that he does not enjoy the present. He lives as if he is never going to die, and then dies having never really lived." Maralas mabibie tamu keng lual. Akwa tamung mate, e tamu man araranasan ing tune bie. Apakiramdaman ke pu i Father Jerry Orbos anyang Biernes Santo, kareng Siete Palabras. Kanita kanung ala yang kanser, ing panagala na, kwalta, katanyagan, upaya, kontrol. Ngening midinan yang panibayung bie, mas paulagan na kanu ing ganaka, ing kapasalamatan, kababan lub, at pamamie ulaga. Ikit na kanu nung nanung buri nang sabian ning tune bie. Potang makalual ka, pagdudan mu, tutu ing honesty is the best policy? Ot balamu ring mamurait ilang mipapala. Potang makalual ka, kukutang mu, tutu ing crime does not pay? Ot balamu ring gagawang kamulangan ilang mamasensu at sasalese bie. Potang makalual ka, lupang e ka panipaniwala ing the truth will set you free. Ano? Ot balamu ding manyabing tutu ilang mipaparusan at ding maglaram ilang milalaya. Dapot ngening ikit ta ne ing bie ibat king kilub, maniwala tamu, sasalpantayanan tamu, king ing katapatan, ing kayapan, ing katutuan, ilang mag-ari at manyambut. Ila ring makapagkalub tune kanawan kekatamu. King ing kapanaligan, kapanayan at pamikalugud, ila ring ating tauling amanu. Makananu tamung makasiguradu king iti pin ing malyari, uling yang pepatutuanan ning Dios king Paskung pangasubling mebie. Ing Dios yang babie garantia king ing mayap yang managumpe king katataulian. Nung lawen ye pu ing sala ning aldo, metung ya kule, ne pu. Yellow ing sala. Dapot gumamit kang prisma at adiskubri mu ing legua ning miyayaliwang kule. E ya mu pala metung kule, nune metung yang rainbow. Red, orange, yellow, green, indigo, blue, violet. Uli ning Paskung pangasubling mebie, abitasa tamu sana king ing bie mas makule ya kesa ketang kekatamung akasanayan. King pamanyubli nang bie ning Dios kang Jesus, tengwanan na, sinangayunan na, tinampuk na ing paralan ning pamibie-bie nang Jesus. King ing tune bie atyu king pamamie king sarili para karing aliwa. Ing pisamban keti Betis, nung laluan me king lual, ala ne mang maragul a pameliwa karing aliwang pisamban, ne pu. Dapot potang lungub ka, karin ka mangasdan king akit mu karin. Itamung menakit na king kilub ning tune pamibie-bie, a pepasinag ning pangasubli nang mebie ning Ginung Jesus. Akwa tamu naman sanang mangasdan at mibibie agpang king asaksian tamu. Potang bagya, bayuan tala ring kekatang pengaku anyang mabinyag tamu. Sasakwil ya i Satanas, sasalpantaya ku king Dios. Iting pamibayu panagkat ya kekatamu ing maging ta sanang balayan ning Paskung pangasubling mebie. Balayan a magdalang bayung api at mipanwanan king bayung danum. Ing bie mebating, miyalilan bie misubli. King pamanyubli nang mebie ning Ginu, pepabalu na at pepabitasan ning Dios nung isanu ing tune matimbang. Ngening ikit ta ne ing bie ibat king kilub, manaliwa ta sana paulagan. Let us be people of the resurrection. Let us be Easter people. Kekayu ngan pu, maligayang Paskung pangasubling mebie. Talakad tamu pu ngeni at bayuan tala ring pengaku tamu anyang mabinyag tamu. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, itamu man mikutkut tamu kambe nang Kristo king binyag. Ban kambe na, mibangun tamu king panibayung bie. Ngening miganap na ing kapagmasusyan ning Kuaresma, ibayu talang miyuman ding pangakung miyapse kanitang mengabinyag tamu. Inyang sikwil taya i Satanas at pengaku tamung sumuyung tapat kang Kristo king banal a kapulungan Katolika. Uli nita, sasakwil yu ing kasalanan, ba kayung mie king katimawan ding anak ning Dios. Opu, sasakwil mi. Sasakwil yu ing panamanamuyut ning dewakan, at paimburisan yu ing pamagari ning kasalanan. Opu, sasakwil ke. Sasakwil ye i Satanas a ibpa ning kasalanan at prinsipi ning karalumduman. Opu, sasakwil ke. Sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua at king yatu. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Jesucristo, Anak nang bugtung at Ginu tamu, a mibait kang Nuan a Mariang Birhen, mipaku king krus, mete, mikutkut, sinubling mebie, at ngeni makalukluk king wanan ning Dios. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan, at king bie alang angga. Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios a Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, pigkalaman na katamung panibayung pangabait king danum at king Espiritu, at pepatawaran na la ring sabla tang kasalanan. Papanatilian na katamu naman sana king katapatan kang Jesucristong Ginu tamu, mangga man king alang angga. Amen. Kapatad, busal ning tula at sayang pawaga ning Paskua, taimtim tamung manalangin king Ginung Dios, ban nung makananu nang malugud pekiramdaman ing panalangin at panigapunan ning Anak na, makanyan na namang burian lingusan ing kekatamung kalukan at kapakumbaban tamu. King balang kayadwanan ing kekatang pakibat, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing pastul ding kaladua tamu, ban ing kawan a penibalan na karen mayap a pastul, panimunan de king sipagan ampong kalingapan, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para king mabilug a yatu, ban mag-ari kaya ing kapayapan a pagkalub nang Kristo, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing kapatad tamung daralan kasakitan, bang ing lungkut da miyalilan tula, tulang e na alako karela ning ninuman, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing parokya tamu, bayang maging matibe tang talapatutu ning pangasubli nang mebie nang Kristo, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, balu mi king bie nang kasalukuyan ning tau, pagarian ne ning miyayaliwang kalipitan at kasakitan. Tingiran mu sana ing kayaduan da ring talasuyu mu, at tanggapan mu sana ing dalung at pengaku ra. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, iti sanang sakripisyung panibatan ning bayung bie at pagkabie para king banal a kapulungan mu, matula me sanang tanggapan kekaming magmasusing mipnung tula king pangasubli nang mebie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting kayaldawan a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. Ampat ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. A king pangamate na king krus, linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi. Ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne karing kayang disipulo at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Matula tayang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu. At keni inaus mung mitipun kaniting maligayang aldo ning pangasubli nang mebieng Kristong Ginu king kayang tutung katawan. At ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, ding kaparian, at ding sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe nang Maria ing nuan a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kayabe nang Santiago at ding sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaba ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios Ibpang lubus mayupaya, kagum ning Banal a Espiritu, ing sablang parangal at ligaya keka, mangga man king alang angga. Itamung balayan ing Paskung pangasubling mebie, manalangin tamu ngeni king Ibpa, karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Datang kekami ing pamagkari mu, ing pamintuan Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Keka ing kayarian, keka ing kayupayan, keka ing kaligayan, ngeni at kapilan man, ngeni at kapilan pa man. Maranatha, Maranatha, Amen. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kapayapan pu. Niyu ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O maganakang Ibpa mi, lingusan me king alang kupas a lugud at ganaka ing banal a kapulungan mu. Ban king pamibayu na lub king kapamilatan da ring misteryo ning kaligtasan, apangaintuliran nang kamtan ing ligaya ning pangasubling mebie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. At bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Happy Easter pu kekayu ngan. Happy Easter mu naman pu.